Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa taqullaha wa la tamutunna illa wa innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala sehingga hari ini kita dikumpulkan di masjid ini di tempat yang mulia di muka bumi ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perkara terpenting di atas dunia ini hanyalah agama. Orang kalau tidak punya agama, maka dia akan lebih hina daripada binatang. Apabila manusia mengamalkan agama secara sempurna, maka dia lebih mulia daripada para malaikat hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka atas perkara ini Allah Subhanahu wa taala utus para nabi ke dunia ini. Lebih kurang 124.000 dan 25 nabi dan rasul yang wajib kita ketahui, yaitu untuk menyampaikan perkara agama ke dunia ini. Di antara para nabi ini Allah Subhanahu wa taala, mereka yang punya keahlian. Ada yang nabi seorang petani, ada seorang nabi seorang tukang jahit, ada seorang nabi tukang batu, adapun nabi seorang pegawai yang mulia. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para nabi ini walaupun mereka mempunyai aktivitas harian, tetapi mereka tidak lupa dengan umat, tidak lupa menjumpai umat untuk mengajak umat ini taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seperti Nabi kita baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia lebih kurang 23 tahun beliau mengusahakan atas iman untuk dirinya dan keluarga dan juga umat dia. Sehingga beliau meninggal pun yang dia ingat bukan istrinya yang cantik, bukan hartanya, tetapi yang dia ingat ummati. As-sholah, An-nisa. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ternyata yang dirisaukan oleh beliau ini hadirin yang mulia, hari ini ternyata benar dan mulia. Hari ini orang sudah lupa kepada sholat, orang sudah banyak yang meninggalkan sholat, alasan sibuk bekerja yang mulia. Padahal sholat ini hanya 5 menit saja, mengangkat tangan yang berat, yang tidak berat yang mulia, tetapi terasa berat karena iman kita lemah. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di tangan kita bisa mengangkat 100 kilo beban, terasa ringan hadirin mulia, tetapi untuk pergi ke masjid kita merasa berat. Ini ada apa dengan kita hadirin Allah Subhanahu wa taala? Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sendiri berprinsip hidup kita hadirin mulia, yang penting sholat, bukan sholat itu penting hadirin mulia. Kalau yang pentingnya sholat, kadang-kala sholat kita telat, kadang-kadang sholat kita dikodok hadirin mulia. Ini yang penting sholat kita hadirin mulia. Tetapi kalau kita camkan dalam diri kita hadirin mulia, sholat itu penting, maka kita mesti tahu waktu sholat 5 waktu kita tidak tertinggal di masjid di mana azan dikumandangkan bersama berjamaah di masjid di kampung kita hadirin Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, beliau Islam juga hadirin mulia, ummati. Kenapa dia risau hadirin mulia dengan umat hari ini hadirin mulia? Umat hari ini kita lihat di mana di jalan, di rumah kita, kadang-kadang di pasar, di kota, mereka hari ini tidak lagi menirukan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi mengikuti hadirin mulia artis-artis yang tidak jelas, yang tidak ada agama hadirin mulia. Hadirin Allah Subhanahu wa taala bersabda,
dalam hadisnya hadis mulia, barang siapa yang mau mengamalkan sunnahku kata Nabi, maka dia bersamaku di surga. Barang siapa yang bersamaku maka dia cinta kepada Allah SWT. Hari Allah Subhanahu wa taala ini dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menunaikan sunnahku kata Nabi, maka dia akan bersama-samaku di surga. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita hari ini banyak kita mengikuti orang-orang yang terkenal yang tidak punya agama, sehingga kita lupa dengan Nabi kita, sehingga kita lupa dengan sunnah Nabi-Nabi terdahulu, sehingga kita lupa dengan ibadah kita, sehingga kita lupa dengan diri kita sendiri. Hadirin, yang penting kita bangga dengan profesi kita yang tidak kenal dengan agama. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, maka untuk pikir kita hadirin, siapa yang salah hadirin? Saya dan diri tuan-tuan hadirin. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, hari ini banyak orang-orang menyalahkan anaknya kalau anaknya dia bandel, tidak mau mengikuti orang tuanya, sehingga dia katakan dasar kau anak setan. Ini yang setan siapa hadirin? Sementara dia anak kita sendiri hadirin. Anak kita katakan setan, berarti kita juga setan. Hadirin Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka atas perkara ini hadirin mulia, khotib dan diri khotib sendiri mengajak bagaimana hari ini kita teladani suri tauladan kita, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mengikuti yang lain hadirin mulia. Kemudian Allah SWT hal yang ketiga yang dirisahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mulia, Anisa wanita mulia. Hari ini wanita berbeda dengan wanita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu mulia. Hari ini manusia mempunyai kebebasan, semuanya bebas mulia, sehingga wanita ini tidak lagi hiraukan, dia tidak menutup aurat. Wanita hari ini bangga dengan membuka aurat secara sempurna, bukan menutup aurat dengan sempurna mulia. Sehingga kalau dia lihat ada wanita yang menutup aurat sempurna, maka dia lihat ini monster dari mana datang ke sini. Yang dia tahu bagaimana wanita ini rambutnya tergerai dan mulia. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, sehingga wanita hari ini tidak paham, sehingga wanita hari ini juga banyak yang melawan sama suaminya, sama orang tuanya. Hadirin, wanita hari ini banyak yang durhaka kepada suaminya. Hadirin, sehingga dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak wanita-wanita ini hadirin mulia yang berada di neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Kenapa hadirin mulia? Karena adalah tingkah lakunya ketika di dunia, Allah Subhanahu wa taala akan balas. Allah akan membalas dengan nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baginda Allah SWT telah berjanji kepada kita hadirin mulia, intan suraya suruhum wa yastabik agamakum. Barang siapa yang membantu agama Allah, maka aku akan bantu dan tunjukilah ke langkah kaki. Di sini hadirin Allah Subhanahu wa taala, kata al-Qur'an bukan berarti Allah tidak mampu memajukan agama kita hadirin mulia, tapi kita ditantang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membantu agama Allah. Ini keuntungan yang akan dapatkan kita sendiri hadirin mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala atas perkara ini hadirin mulia, khotib dan diri khotib sendiri dan saudara-saudara mengajak bagaimana menyuruh hadirin mulia umat hari ini untuk datang memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, sehingga kalau kita tidak seru saudara-saudara kita, mereka akan lalai, mereka akan lupa dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka berlupa dengan dirinya sendiri yang mulia. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, maka atas perkara ini hadirin Allah Subhanahu wa taala, pentingnya kita mengajak sesama saudara muslim hadirin mulia. Innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul muttahhirin. Ja'alallahu wa iyyakum minal faizin al-amin wa dakhala wa iyyakum fi zumratin wal muttaqin al mu'minina wal mukhlisina wal muqinina. Wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa qul rabbil bir warham wa anta khairur rahimin.
Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi wa na'udzu min Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله فلينظروا نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قوله كريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذريات سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وأرض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الأصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أرحم الراحمين رب اغفر لي ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصر على القوم الكافرين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا واهدنا وأهل بيتنا وقريب عبادنا وذرياتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قرياتنا ومن حولنا وأجمعين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين فيا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته يزيدكم واسألوا من فضله يؤتكم والذي ذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة